Croeso i'n panel ni. Heddi fod Annie, Mel a Gwennan sy'n mynd i fod yn rhoi barn nhw ar Priodas, Kate a William i ni. Nawr Mel, fi'n clywed bod ti'n cytuno ac o blaid ac yn fan mawr o Kate a William. Pam i, mae bod efo'i gilydd ers 8 blynedd wan. Swnio bod yn hen bryd yn y tie the knots, gwybod? Why not? A ti'n meddwl bod e'n rhyw fath o ddelwedd neis bod nhw'n treial neu mas bod wedi dod o gefndir eitha tlawd maen nhw'n gweud a... Swn i'n dweud tlawd o gwbl, na. Maen nhw gyd yn neud allan to be a fairy tale wedding, she's come from nothing. Na, dydw i'n meddwl hynna o gwbl. Mae rai bod hi wedi cael chydig bach tu ôl iddi, swn i'n meddwl, de. I fod yn onest, dwi'n meddwl bod nhw'n rhoi'r argraff anghywir allan i bobl ifanc, dydy o yma, bod rhywun cyffredin yn gallu cael dyfodol mor amazing. A diolch yn digwydd, diolch rili ddim yn digwydd i bobl cyffredin. Wel, dwi'n yn gwybod. Wel, mae hwnna'n wir, ond wrth gwrs pam oedd Diana a Charles wedi priodi, nath pawb cael diwrnod i wylo Priodas ac i ddathlu. Ond, ych chi'n meddwl bod yr obsesiwn gyda'r teulu brenhinol wedi dirywio dros y blynyddoedd ddiwethaf, bod pobl ddim mor yn hudo gymaint yna am y Priodas hon, falle, beth yn nhw'n disgwyl? Wel, i fod yn onest, dwi'n meddwl dylen nhw dechrau symud ymlaen efo'r amser hefyd. Dwi'n meddwl, da ni'n byw mewn oes hollol wahanol wan, a mae'n hollol wahanol i sydd oedd y brodas yna. Di pawb ddim mor obsessed efo nhw. Dyn nhw eisiau gwylio nhw bob dau funud, a bob dim fel wedi symud ymlaen. Symud ymlaen, ie. Fi'n cofio bod yn tîm yn gi yn y fedmas o'r mugs na, yn y llun Diana. Sa'n credu ni'n cael y fedmas nhw, fi'n credu nhw just pobl yn goffo edrych yn oes. Ni'n gallu gweld hwnna'n digwydd nawr. Na. Ond maen nhw'n dweud bod nhw eisiau briodas reit low-key, reit distaw. Dydy o'n mynd i ddigwydd o'n na. Ddim yn bosib. Byddwch chi ddim yn gallu dychmygu nhw jyst yn cael priodas gyffredin, yn bydden nhw. Achos mae yna bobl yn mynd i fod pobl pwysig ar draws y byd yn gorfod bod na mewn ffordd. Oh, definite, ie. Bydde fe'n eitha neis os bydden nhw jyst gallu mynd i Las Vegas neu role a... Oh, ie, just go for it. Bydde hwnna'n neud stori na. Fysa. Ond mae pobl mewn ffordd wedi digio at y Priodas mewn ffordd, fel o ti'n gweud am y problemau ariannol, yn wedig myfyrwyr, o'n i'n teimlo, achos chi'n rhoi dyn nawr mynd i brifysgol, a mae'n gymaint o sôn am ffïoedd a'r economi, a mae'r Priodas yma yn mynd i gael ei dalu gan y treth dalwyr. Yndi, yn union. Mae arian o mor brin adeg yma yn yn oes ni wan i fi eisiau mynd i brifysgol blwyddyn nesaf. A wedyn mae gymaint o bres yn cael ei wario ar prodas. A mae gymaint o bethau mwy pwysig yn y marn ni sydd angen cael ei sortio tlodi, prifysgol, just pethau cyffredin. Mae bobl yn anhofio weithiau ac yn meddwl bod pethau fatha prodas yn bwysig. Wel mae yna hype mawr am briodasau dyddi yma, ond oes, mae yna lot o raglenni teledu am briodi, a mae un raglen yna sy'n gwneud budget wedding ar beth yw rhywbeth fel Don't tell the bride. Ie, 12,000 o bunnoedd am rhywbeth eitha bach lle maen nhw dim ond just yn gallu cael gwestai a ffrog a bethau. Ie, so weithio nhw'n mynd ar hynny fysa. Ond mae yna bethau wedi dod yn y wasg rydyn gweld am ochr arall i Kate, ochr tym bach sy'n fwy, falle bydde hi ddim eisiau pobl i wybod amdano, ond dwi ddim yn rhwydd iawn i guddio popeth yn yr oes hon, nag yw gyda Facebook a bethau. Lluniau, storion, pobl oedd hi yn brifysgol efo parties a thi, sgyn i hi ddim hop o cuddiad dim byd. Na, dim o gwbl. Triana hi. Fi'n eitha teimlo tyma bach o gyda dosto hi. Ond eto ar ôl dweud hynny, ond yn gwybod beth yn mynd i ddigwydd. Wel, oedd. Mae pobl yn mynd i gwybod allan os ti'n mynd efo rhywun fel na, tydi. Ond cael bywyd cyffredin oedd i ddod, da ni gyd yn neud o, dydan, da ni gyd yn ei pethau da ni'n dyfaru o felly. Wel, ie. Mae hwnna'n wir, mae mor galed cuddio unrhyw beth. Triana hi bod hi'n priodi yn twysog. Ie. Ond gobeithio gawn ni wahoddiad i'r Priodas. O, ie. Byddai'n chi'n gwylio ar y teledu? Byddai'n gwylio fer y teledu. Mae siwr. Jyst i weld mae pawb yn gwisgo. Ie, yn union. Diolch yn fawr iawn i chi. Gawn ni weld beth bydd yn digwydd. Diolch yn fawr. William.